Kua, kua, kua. Kua, ganjil, kua. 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 Kaja sanak. Kaja sanak. Wah! Baru tibo sanak. Dalam ah. Nampak baliak sanak. Nampak baliak sanak. Taruih! Dua! Dua! Beko lah, kandiak banyak. Nampak baliak sanak. Nampak baliak sanak. Nampak baliak sanak. Kua, kua, kua. Kua, ganjil, kua. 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 Wah! Masuak baliak! Masuak baliak! Masuak baliak! Masuak baliak! Wah! Masuak baliak. Oh, malawan tu, malawan, malawan. Banyak, banyak. Tapakiak lah liak anak. Wah! Sampik, sampik! Wah! Wah! Baru tibo duo ikua mati. Baru tibo lah basoso. Oh, kamera ko, nah, foto. Foto. Ambiak macam lah, ambiak, ambiak. Baduo janjang lah, baru ni bangkai ni. Lah basoso sanak, lah basoso, lah basoso. Lah basoso bana sanak, ko lai merah-merah anjiang, ah. Lai ijau-ijau ikia sanak. Ah, tu masih basalero sanak. Ah, tu kami dari tim Korbi 101, Korbi Pekanbaru lagi istirahat. Lagi lalatiah bana taranak sanak. Ah, kami sasaat dulu, santai-santai, minum-minum kopi. Kumpul je lu, ah. Ado Dajang, gua ado. Ah, tu, ah. Mantap, Dajang. Weh, makannya lamak ni. Pulang basamo di hari rayo. Nah, ikolah Bang Doyok, pamain lamo. Nagari. Lamo ndak sobok, kawan. Lah 5 tahun ndak sobok ka Pekanbaru, kawan, tarima Mila. Nah, iko tempat kito, kawan. Di tanah urang sapuluah koto, makan basamo di hari sanjo, ulek badendang lamak rasonyo. Samba hitam gulai galundi, di tanah urang sapuluah koto, makan basamo di hari sanjo, ulek badendang lamak rasonyo. Urang mangaleh di koran, sanang kancak, manis. Jadi dukun cek di kumis. Nanti dia juga datang dari nampak. Kukuh yang dalam. Jadi kami cak kaduo sajo.